ya kalota di atas ini 3 paso ng rajay pasatang muna nung disod sa boras pir papakil bel-bel pasaloma sa pir mato di rumah aka pangumawa arong lusogon na puratian sirara ulo di bibir do deina itu lo na do tabono jadi lusogon na puratian na pura daw bari atau nyaluk natin manupak mamatir bata dohonot tama dole ate so mani do ringi siti suara dito punya matertata si palasuroni at tasuripen sanggiat itu tuh mangasya mater bata pengiring-iring tarlumo mga at tupaparan ni amat na sa betul saya mengiring-iring